Akhir-akhir ini banyak banget ya yang ngeluh batuk, pilek, tenggorokan gatal, bahkan demam ringan. Apakah ini ada wabah baru? Tenang, bukan kok. Ini adalah musim infeksi saluran nafas yang datang rutin setiap tahun, terutama saat peralihan musim dan polusi udara sedang tinggi. Menurut Journal of Clinical Virology, Morikawa dan kawan-kawan tahun 2015 dan Annual Review of Virology, Moriyama dan kawan-kawan tahun 2020, virus itu seperti rhinovirus, influenza, RSV, dan adenovirus itu punya pola musiman. Mereka itu lebih aktif ketika suhu dan kelembapan itu berubah seperti sekarang ini. Udara lembab dan dingin itu bikin virus itu lebih stabil di udara. Sementara tubuh kita itu sering turun daya tahannya. Yang bikin tambah parah, menurut penelitian di Environmental Health and Perspectives, Yu dan kawan-kawan tahun 2023, Frontier in Public Health, Esposito dan kawan-kawan tahun 2025 itu menyampaikan polusi udara itu ternyata bisa merusak lapisan pelindung saluran nafas, membuat virus itu lebih mudah menempel dan berkembang. Jadi bukan cuma virusnya yang kuat, tapi sistem pertahanan tubuh kita itu yang sedang lemah karena udara kotor. Kalau kamu cuma batuk pilek ringan, tenang aja. Biasanya sembuh dalam 5-7 hari dengan istirahat cukup, cairan hangat, dan makanan yang bergizi. Tapi kalau gejalanya itu berat, seperti sesak nafas, demam tinggi, atau batuk tak kunjung reda, segera periksakan ke tenaga kesehatan. Bisa jadi itu sudah menjadi infeksi sekunder seperti pneumonia yang butuh pengobatan lebih lanjut. Jadi sobat sehat, jangan panik tapi juga jangan cuek. Jaga daya tahan tubuh, kurangi paparan polusi dan tetap pakai masker di tempat yang ramai kalau diperlukan. Karena yang sedang menyebar itu sekarang bukan wabah baru, tapi kombinasi antara virus musiman dan udara yang semakin kotor. Yuk, kita diskusi dalam kolom komentar.